membersihkan puing-puing pohon yang tumbang. Sejumlah sepeda motor tampak terguling, sementara barang dagangan pedagang kaki lima berserakan di sekitar lokasi. Peristiwa ini merupakan bagian dari cuaca ekstrim yang melanda kota Semarang pada hari yang sama. Dilaporkan sedikitnya 15 pohon tumbang di berbagai titik kota. Sebagian di antaranya menimpa tenda pedagang dan mengganggu arus lalu lintas. Beruntung, hingga saat ini belum ada laporan korban jiwa akibat kejadian tersebut. Warga dan petugas langsung melakukan penanganan untuk membersihkan jalan dan mengevakuasi. Peristiwa pohon tumbang sendiri kerap terjadi di sejumlah wilayah Jawa Tengah saat musim hujan, terutama ketika hujan deras disertai angin kencang. Sumber, laporan warga, dokumentasi video di media sosial, dan informasi kejadian di